Keerella ussini ayirradu Sidaamu televizhiine pirogiraame harunsaanonke barraho noonke odowaa'ne shinqoommo odoote ledo ani Teshaale Tunnushiho. Investimentete reekko ollohissanno investimente halashshatenni gobbate lopho jawaachishate baalunku qeechasi ragunni fula hasiissannota Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Layinki Pirezidaante Kalaa Beyyene Baraasihu huwachishi. Qoqqowoho Itophiyu latisso yaanno uminni daddalu industire na investimentete foreme harinsoonni. Akaalu Xilahun. Qoqqowunnihu layinki pirezidaantenna rosu biiro sooreessi kalaa Beyyene Baraasihu gobba gibrinnunni industirete widira reekkamate assitanno harinsho ollohisatenni gobbate miinju lopho jawaachishate loosa qara illacha ikka nooseta xawisino. Gibrinnu widinni industirete widira hinge ka'neentinni taraambeemme taraawo ikkadu garinni hadhino yine ka'neentinni hendayita di-ikkitino. Rankese hasi'noyi garinni jawaattinota di-ikkitino. Ninke gedee gobbuwara lowo mannu wolqa nootera kay baattote ruukkinyino gobbara industire halashsha hoongiha ikkironna roore qaxartawoti industire ikka hoogguha ikkiro gobba mitiimmate giddooti ubbaahu. Latishshaame industirra qoqqowinke giddo batidhayi hadhuha ikkiro xa la'neemmoti loosu hoongi, mitiimma, buxima ajja ajjayi hadhaahu. Wole widoonnino gobbayidinni lowurichinni hidhine ka'neentinni wolu woxinni ninke woxi wolqara aleenni higiyorichinni hidhinayi lophonke giccawo gede asseemme coyi gobbayidi abbi'neemmore giddoonni riqimbanna hatti rakko sa'anna ajjanna gobbanke lophote widiraati reekkante hadhanno. Industirete lophoranna investimentete hala'lara mitiimma ikkitino coyubba tirate loonsanni loosira baalunku hajo la'anno bissa halama hasiissanno yino. Qalxite ka'entinni industirete lophonke amaddinota, investimenteteno guficho ikkitanno hajubbanke baalantanni murre hoolle ka'neentinni jawaattino investimentete injo heedhanno gede, industiretenni gibrinnunni industirete widira hinge ka'neentinni ha'neemme taraawono jawaattinota ikkitanno gede uminke qeecha fula hasiissanno. Kalaa Beyyene ledoteno Sidaami giddo noo injo horonsi'ratenni dureeyye jironsa duntanno gede xa'me, konnirano qoqqowu mootimma hasiissanno irko assitanno yino. Qoqqowunnihu daddalunna industirete latishshi biiro sooreessi kalaa Ashshaagre Jambarihu, sette xibbenna shoyiliina lame industirubba qoqqowoho afantanno yee, tini industirubba gobbate lophora noonsa qeechi jawa ikkasinni lophonsara mitiimma ikkitinnore tirate baalunku deerru deerrunku afantanno murci'raanchimma hasiissanno yino. ኢንቨስትመንት ፖሊሲው በፈቀደው መሰረትና ባለፉት ሀገራችን ስትመራ በነበረበት የህግ ስርዓት የንግድ ዘርፉ ከፍተኛ አስተዋጽኦን ሲያደርግ የነበረ Investimentete polise fajjitanno garinni babbaxxino daddalu handaarinni bobbakkinno latishshaame dureeyye fultanni noo miinju qeechi jawaho. Xaa geeshsha industire gibrinna riqibbe miinju dhuka kaajjishshanno gede lao tunge loonsanni hee'noonni. Gobbate miinju lophorano industirete handaari jawa qeecha fulanni noohano ikkiro giddoydinna gobbaydi xiiwo handaaraho roqqo ikkitino. Konni kaiminni tini battala Itophiyu latisso yaatenni handaaraho leeltanno mitiimma tiratenna dureeyye xa gobbate miinja massagara amandoonni industirete handaarra bobbakkanno gede assate ledote gobbate giddoydi laalcho laashshatenni gobbaydi woxu fulo gatisate loosa agartannonsa. Industirete handaari hasi'noonni deerrinni lopho leellisha hoogasi gobbate miinju lophora aanno qeechi ajasinni mitiimma hasaambe tirate injo kalaqqanno battala ikkase coyi'rino. Daddalunna Industirete Biiro layinki sooreessinna Industirete handaari sooreessi kalaa Gosaye Godaaniyu Itophiyu laalcho hidhino yaanno uminni qixxeessinoonni battala gobbate laalcho laashshatenna hidhatenni gobbate lopho ollohisate irko assitanno yino. Gobbanni eessineemmo xagicho gobba eessineemmoha ikkiro, nadaaje gobba eessineemmoha ikkiro, maadaaberiya gobba eessineemmoha ikkiro kawiinni sonke afi'neemmori hee'ra noonke yaate. Konni antsaarenni gobbate giddoodi laalchira qidimiya balaxo ee loosa hasiissanno yinanniita amande hee'noommo. Gobba laashshito yaanno kaote qaalinniiti koye shiqinshanni hee'noommohu. Amaaru afiinni Agere Taamirti yemmil. Mayiraati assinanni hee'noonnihu? Gobbate laalchira egenno aate, mannu gobbate laalcho horoonsi'ranno gede, gobbate laalchora base aanno gede assate qixxeessinoonnite. Industirete reekko kalaqatenni loosu kaayyo kalaqate ledote miinju lophora noose qeecha lossate loonsanni hee'noonnita xawisino. Qoqqowinkera konni albaanni shiimmaadda mageeshshiti nooro, manaadda mageeshshiti, mereerima mageeshshiti, jajjabba nooro yawo kiirroyi. Aantetenni tennera assinanni loosi ikkaahu maati? Noota kaajjisha hasiissanno. Kaajjinsheemmo kowiicho noo mannaati kaajjishaahu. Lawishshaho ninke bandoommo. Tenne industire loosu kaayyo kalaqote antsaarenni tini manufakcheringete industire kalaqqaahu hegeraamo loosu kaayyooti. Tennera baxxeewo illacha tuga hasiissanno. Mite mite industire lamenna sase agana calla loosse hakko gari agurtannaati la'neemmo. Xa kayinni tini manufakcheringete industire yineemmo hegeraamo loosooti loosu kaayyo wedellinkera kalaqqaahu. Tennera qoqqowu deerrino ikko baalunku haja la'awo bissa hakko garinni irko assa hasiissahona. Addi addi handaarranni afi'nanni womaashshi hasi'noonni loossa aana calla hosa hasiissannota Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Womaashshu Biiro egensiissu. Biiro fayinaansete xambenna xalalle aana hajo la'annonsa bissa ledo hasaawa assitino odoo aanino garinni shiqqanno. Mootimmatenninna mootimma ikkitinokki uurrinshuwanni afi'nanni womaashshi dagate reqecci yee leellannoha assatenni fayinaansete xambenna xalalle aana illacha tunge loosa hasiissannota Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Fayinaansete Biiro Sooreessi Dokter Araarso Gerremuhu coyi'rino. Hattono babbaxxitino hajara fulawo woxi daga affaawa reqecci assa hasiissanno woyinimi leellisha hasiissanno. Konni ha'neemmo harinsho kuni jajji xawo ikkawo gede woyinimi xalala ikke dagate reqecci yaanno gede Pirojekite amandeeti mootumma federaaleti kaa'lo assitanna qajeelshano uyinanni sa'noommo. Sa'u yannara xa teyo assinanni hee'noommo loosi tenne haja widoonni baxxitinohunni Channel One yineemmo jiro widoo daanno woxeno ikko mootummate gaammeemmoha dagate xawo assa hasiissanno. Kuni qeechankeeti yineeti amandoommohu. Teera dayinni kaa'lamaano tenne haja la'awoti amaalete minnaati, woraddayiti, quchummayiti hattono konni handaari uurrinshote komittaati. Hakkoye calla dikkino, babbaxxitino biiro yawu qoqqowu mereershira nooti lamalawo tequamate ajjinokkiti tenne fayinaansete handaari sooreeyye ledonke no. Halamme konne marrayi hee'ne jiro egensiisa hasiissanno. Sa'ute honse aganna giddo loosantino loossanni leellino guma naade gattino yannarano duuchante hajo la'annonsa bissa illacha tunge loosanna hixamanya agartannono yino. Honsu aganita keenni wote biirubbate giddo xa fayinaansete ha'nanni hee'noommo harinshi, xalalle, jiro afanfartannokki gede assa, moora ajisha, kuninna loonsanni hee'noonni loosi danchu deerriraati noohu. Gatino sase agana mixi'noommo mixo woxe sayisano ikkito amandoommo pirojekitubba xibbuyi jeeffanno gede assate biirubbano woraddano goxicho hooga hasiissanno. Addi addi latishsha loonsara gaammoonni bejete dagoomaho reqecci assine leellishatenni xambetenna xalallete aana baalanti hajo la'annonsa bissa hixamanyite halante loosa hasiissannota buuxisinohu Biirote layinkinna mangistete fayinaanse handaari sooreessi kalaa Hayle Harsiisiho. Bejetete xambenna xa'mamooshshu ledo noota hala'ladunni dagate hedo cu'mite daga ninke ledo sumuu yite loossanno pirogiraameeti tini FTA yinanniti. Tennerano umo mixote jammarre bejettete iske macarashaho mixote jeefo geeshsha loonsanni looso daga seekkite afa hasiissanno. Mayira loonsannihu yawu dagate ledo ikkino daafira daga ane bejette geeshshite tenne bejette konnire loonsoe gateyo eri konneeti yitawo hedo axxeqaalay Sidaami gede daganke afa hasiissanno. Tini pirogiraame loossahu axxeqaalay looso xawo assate, bejette xawo assate, ha'nayi harinsho baala fayinaansete giddo heedhawo qarra mitiimma reqecci assine ha'nanni. Handaarunni woshshantino hasaawu beeqqaanono dagoomaho latishsha loosate gaammoonni bejete garunninna amanyootunni loosante hasi'nanni loosi aana hossanno gede assate dagate gaammanni bajete aana xambenna xalalle kalaqa duuchanti bissa halante loosate injo kalaqqannoha ikkinohura insano agadhannonsa qeecha garunni fultanno gede hedonsa uytino. Eela massangayiti yawu dagate jirooti. Dagate jiro massangayi wode xa'mamooshshuno noota anfe haja la'a bissa baalate xawinsa hara hasiissanno. Kuni giltsenyinate kalaqa baalunku coyira yawu qara hajo ikkitino gedeeti techo qajeelsha adhinanni hee'noommohu. Bejette lallawantu yannanni kayinse tonnikki barri geeshsha dagate maccara iillitanno gedenna xawoho reqecci yiteenna daga miinjasenna woxese noosericho yanna yannate kee'nitanni la'anni hadhanno gede assate amaalete mini qeechi jawaho. Amaalete mini daga riqiwe bejette yannate dagguta yannate iilla hasiissaawa iillishe sasu sasu aganinni bocu diri ruuwe ruuwentey mazzananni keenanni yanna yannatenni keenanni hariha ikkiro hafanfarreno gatisawo, moorano gatisawo. Noonke jiro shiimate, shiima jiro tenne Babbaxxewo ragi afi'neemmota mootimmate bajeteno ikko addi addi kaa'litawo pirogiraamenni afi'neemmo hajo garunni horonsi'rate hajono hattono xambetenni garunni yineemmo woteno xambetenni hajo la'ansa bissara reqecci assatenni xawisatenni insa hattino hajo la'ansa bissano qolte halante gutante billaalla nookkiha marte loosu aana hossanno gede assate uyinanni hee'noonni qajeelsha biirote ragaanni anino techo giddo hee're beeqqa'ya danchaho. Qansootaho jawa loosu kaayyo kalaqate ledote qarqaraho jawaata miinju millimmo kalaqantanno looso loonsanni afammannita qoqqowu giddo babbaxxitino investimentete bobbakkino dureeyye coyidhu. Addi addi investimentetenni 2013 maarote diri 4 biiliyoone ale kaapitaale maareekkisiissino dureeyye batinyu qansootira loosu kaayyo kalaqa dandiitinota qoqqowu investimentete komishiine egensiissu. Tenne odoono Akaal Xilahunihu aanino garinni shiqishanno. Babbaxxitino investimentete handaarranni bobbakke gumaamo looso loosatenni batinyu qansootira loosu kaayyo kalaqate ledote jawaata miinju millimillo qoqqowoho kalaqantanno assitanni afantannota dureeyye coyidhino. Qooxeessaho babbaxxitino investimente assinanni hee'noommo. Faafrikano xa irshano hala'ludunni loonsanni hee'noommo. Konni gedensaano babbaxxitino faafrikka mannaho loosu iddile fantata loonsanni hee'noommo. ከ1993 ዓመተ ምህረት ጀምሮ በአሁኑ ሰዓት ወደ 20 ዓመት አካባቢ አልፎናል እና የቆየ የማምረቻ ድርጅት ነው። ፋና ወጊ የሆነ ድርጅት ነው። የታብ ሳሙና ፋብሪካ በክልሉም ድርጅቱ ከተቋቋመ ጀምሮ እንደ አጠቃላይ ከ500 በላይ ሰራተኞች በአሁኑ ሰዓት ይገኛሉ። ከዚህ ውስጥ ከ95 ከመቶ በላይ የአካባቢ ማህበረሰቦች ናቸው እና ፋብሪካው ያው ከአካባቢው ጋር አንድ ላይ በጋራ በመሆን ለአገሪቱ የሚፈልገውን ነገር ከማበርከት ጎን ትልቅ አስተዋጽኦ እያደረገ ያለ ድርጅት ነው። ስለዚህ በአብዛኛው እዚሁ አካባቢ ላሉ ማህበረሰብ አቀፍ የሆኑ እንቅስቃሴዎችም ላይ እየተሳተፈ ያለ ድርጅት ነው። ለመንግስት መግባት ያለበትን ነገር 5 ሳንቲም ወደ ራሱ ሳያደርግ እየከፈለ ያለ ድርጅት ነው። ዳሞ አሜሪካኖte ዳላስ ቴክሳስ yinanniwiinniti minu qarra tirate lowo manni minu hasiisawo daafira hattee iimaati xa tasamarra'ne hee'noommohu. ኮንስትራክሽን ዘርፈን ያው lowo loosu zarfera lowo kaayyo kalanqoommo. Sidaamu qoqqowi giddo albiidihu ደቡብ qoqqowi giddo noo zarfubbara የተለያየ ኮንስትራክሽንete no ሆስፒታሉbbate የተለያየ በትምህርት ዘርፌ lowo kaayyo mangiste uyitewo kaayyo ka'ne lowo mannira ያው ስራ loosu kaayyo kalaqantewo loosu kaayyo kalaqantewo ያው ቋሚቴ loosu kaayyo almost ወደ lamu xibbinna ontaa manni geeshsha ቋሚ ነው። kayinni e'ayi fultaati ሰራተኙ kaayyo hakkuyi ወደ lewu xibbi ሰራተኝ on off ikkayi loosawo በየሳምንቱ kaffallanna ኮንስትራክሽን zarfe hakku gari loonsayi hee'noommo. Tenne investimentete zarfe no qaxxaleehunni bunu zarfe የተለያየ ወረዳ giddo ለምሳሌ ጭረቴ ወረዲራ ሆኮቴ weedete magaadinawa Mootimma handaaraho leeltanno safote latishshi mitiimmubba tira hasiissannota kultino dureeyye investimentensa halashshatenni gobbate miinju lophora uminsa dilaala fulate qixxaawansa coyidhino. ከዚህም በተሻለ ኢንተግሬት በማድረግ ወደ ኋላም ወደፊትም እንዳለ ያሉ ኢንዱስትሪውን ከሰው ጋር አንድ ላይ አድርጎ በማቀፍና እንትን በማድረግ ወደ ትልቅ እቅድና ትልቅ ስራ አቅዶ እየተገኘ ያለ ድርጅት ነው። ስለዚህ ከዚህ አሁን ካለው የሰው ኃይል ቁጥር በጣም በላይ አቅፎ ለመስራት ዝግጅቱን አጠናቆ ይገኛል። Investorootu gobbate giddo babbaxxewore loossawote lowo manni looso hoogewo looso kalaqiranno አካባቢete doogga babbaxxewore mabiratta labbewore qooxeessaho loworeeti ikkannohu. Qoqqowu investimentete komishine komishinerichi kalaa Zennebe Leggesehu qoqqowoho batinye industirubba jawa loosu kaayyo kalaqqinoti loosu giddo noota kulino. Qoqqowoho jawa investimente goshooshshanno injo noota xawise, hasiissanno irko assate mootimma loossanni afantannota coyi'rino. Sai diro calla 4 biiliyoone ale kaapitaale maareekkissino investimente batinyu qansootira hegeraamunna yannate geeshshi loosu kaayyo kalaqa dandiitinnota xawisino. Battalate aana addi addi investimentenninna daddalu handaarinni bobbakkinno jawaata dureeyye loossinno jawaatu loosinni boowetenna tajete woraqati baraarsha uynoonni. Meyate horaameessimma buuxisiisatenna hegeraame soorro abbate tantanotenni loonsanni hee'noonnita Arbagoonu woradinna Yirbaborrichu woradda qaaqquullunna wedellu borro mini xawisi. Woraddate kalqete deerrinni xibbenna tonaa mitikkinna gobbate shoolina leekki yannara meyate barri ayyaana ayirrinsoonni. Daliili Qaasumiyu anno garinni odoo shiqishanno. Arbagooni woradira techo koo-tee taalleenyi ga'a hegeraamimmara ane rodoo'ya agaranchooti yaanno adawarshinni kalqete deerrinni xibbina tonaa mittikki gobboomu deerrinni shoyilina leekki yannara meyate barra ayirrinsoonniha ikkanna battalate leellino woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Mengistu Maatoosihu xibbunna lemina lamu diri albaanni Awuroppu gobbuwara meyate kado caacceeshshitinonsari kaajjado sharronni qoossonsa ayirrisiissino barra ikkinota qummi asse Gobbatenna qoqqowu deerrinni konne ayyaana ayirrinsanni woyte jawa darga aa hasiissanno yiino. Meyaati galte, ama, rodoonna qaaqqo ikkasenni aanansa iillitanno miiconna badhera qola ittisatenni miinju, poletikunna dagoomittete heeshshonni taalo horaameeyye ikkitanno gede soorro abba dandiitanno tantanonni woradu gashshooti illacha tuge loosannota qaru gashshaanchi buuxisino. Woradu meyaate qaaqquullunna wedellu hajubba borro mini sooreette dukko Zerfe Abebaayoti horaameessimma buuxisiisate deerru deerrunkunni tantanotenni loonsanni hee'noonni yite, fayyimmansa agarooshshira busha rosichuwa ittisate widoonni poletiku massagooshshira baycho afi'ranno assatenna tantaname miinju dhukansa lossi'ranno gede illacha tunge loonsoonnita xawissino. Dagoomuno ani rodoo'ya agaranchooti yitanno hedonni meyaate aana iillitanno miico siyatama mannunninna kalaqamunni mannimmansa aana qarru noonsare irkise Umo dandiissatenna wolootta hekko gargarate agarranninsara fula noonsa yitinnoti sooreette, wo'mante uurrinshara meyaate haja subbinno laonni eyyeeyyama hasiissanno yitino. Battalate aana beeqqitinori ayyaanu beeqqaanono meyaati loosse laalchonna laalchimma lossidhanno gede latishshu gaamonni tantante loossino loosi hagiirsiisinonsata kulte, horonsi'raanchimmate, taalleenyunna fayyimmansa aana iillitanno qarruwa gutunni sharrante gargartannota xawissino. Barraho olluubbate qaddo ikkitino meentu latishshu gaamoranna qaddo olluubbara hattono ogeeyyera baraarshanna taje uynoonniha ikkanna gawajjo iillitinno amuwiranna qaaqquullira babbaxxitinno uduunnunna woxu irko assinoonni. Labbanno odoonni Borrichu woradirano meyaate barra ayirrinsoonniha ikkanna battalate gashshootu riqiwaanchinna mootimmate xaadooshshi hajo borro mini sooreessi kalaa Mulgeeti Museho coyi'ranni meyaate aana iillitanno miico maate, qachanna wo'ma dagooma gawajjitannota kule Ragimale iillitannonsa hekko gutu sharronni ittinse miinju, dagoomittetenna poletiku taalo horonsi'raanchimmansa buuxisiisa hasiissannota huwachishino. Woradu Meyaate Qaaqquullunna Wedellu Hajo Borro Mine Layinki Sooreessi Kalaa Maarqoos Galfato isi widoonni, meyaate horonsi'raanchimma buuxisiisate tantano kalanqe handaara hala'lado horonsa buuxisiisi'ranno gede loonsanni hee'noonni yee, wo'munku hajo la'annosihu meyaate agaraancho ikke tiiu, miinjunna wolootta qoossonsa buuxisiinsanni harinsho bilchaata assa agarantannota kulino. Battalate ayyaanu beeqqaanono meyaate qoossora baalunku illachishanno gede qaagooshshu barri lowore rosiisino yite, aanteteno meyaati baalankare ikkitinnohura miico, busha rosicho badhera qolanna wolootta qarruwa gutunni sharramate qaale e'inota woraddate mootimmate xaadooshshi hajo borro minna odeessitino. Quchummate safote latishshi loossa ikkado assate babbaxxino illacha tunge loonsanni hee'noonnita kulloonni. Odoo aanno garinni shiqqanno. Wondo Gennetete quchumi umisi gashshootinni tantaname loosu giddora ei yannanni kayse addi addi dagooma horaameessa assannoha safote looso loosanni keeshshino. Ikkirono kayinni hasi'noonni gumi daarano dandaa hooginohu konni albaanni quchumunniti umisiti hasi'noonni pilaane ikkado hooganna safote latishshuwa hoogate korkaatinni dagate seeda yannara xa'mo ikke keeshshinonsa. Tennerano uminsa beeqqonninna mootimmate ledo halante konne qarra tirate xaa yannara jawaata millimmo assitanni afantannota mite mite quchumu teessaano coyidhino. Alba ergit limaatete hoonge noona xa limaate mite lame yine kayinni jammarroyinke. Jammarroyi limaate giddo tini la'inanni heedhinoonniti kobilistoone muli yanna jammarroyite. Katamu heeshsho xa'mitanno, mangiste assitanno deerra mangiste assitanno, gillasawe assitannoha kayinni ninkeno tasaatfo assinanna limaatete ha'rinsho Dancha gari hee'noommo xa albii woyyate. Ninke tesaatfo lootaati assinoommohu. Gimmite xa uyinoonke gibire shiimate. Ninke kayi hasi'noommo limaate hasi'noommo daafira gashshootu ledo mitte hinge Baalanka ledo loonseemmo yine ka'ne qaale e'ne ka'neentinni xa kune xa doogo darga darganka katama fanna hee'noonni. Baalanka darga xa katamu katama lawa gede assinoommo. Muli yanna mineno diiga jammarra. Minu hakkuyira alba ani coora ha'raa noommohu mine'ya diingo balanxe aneha diigammona yineenna mittore yuummo ikkinni mini'yano diigamino. Wo'munku samaamma'ne minenkeno diinge limaatete fulle albaa noori ameraareno xa fulte ka'eenti hakka kawa hadhanna insa hoode ha'nanni minenkeno diinge ka'ne wo'munkunni hagiidhine hee'noommo. Quchumu giddo roorimankanni dooggate anje, lolahu haranno doogganna ishine tunganni baychi, wayinna labbeemme mitiimmubba qara assine kullannire ikkiturono, xaa yannara dagate ledo halamme jawaata looso loonsanni hee'noonnita quchumaho maazzegaajju borro mine layinkinna xintu latishshi handaari sooreessi kalaa Kediiri Hayyammohu coyi'rino. Lamu kuminna tonaa shoolu maarote dirinni lamu gari doogo loonseemmooti yine mixo amandoommohu. Mitte kobilistoonete doogooti. Kobilistoonete doogo yawo noonkehu mitto katamaati, lame qawaleeti noonkehu. Keellaho keellu ollii giddo xa tenne saatenni kobilistoone lame doogooti loonsanni hee'noommohu. Baashshi giddo woyim cuukote giddo kayinni kefetuu ledo amadantinohunni diizayne loonse xa caratu zigijjite giddooti hee'noommohu lame lootte. Xaphoomunni shoole pirojekte lame loonsanni hee'noommo, lame caratu zigijjite aanaati hee'noommohu. Hakkiichinni hananfummoha ikkiro quchumu giddo loosate mixo amandoommo tayixe doogo cirrachu doogo faate woyim yafer menged kefeta yinannitenni tenne saatenni yawu iqidenke garinni 100% loonsoommo. Hakkuno kiilomeetiretenni 15 bixxille honse kiilomeetireeti doogo cirrachunnita loonsoommohu. Dagoomu seeda yannara kayisanni keeshshino xa'mo dawarate xaa yannara mootimmanna daga halante jawa looso loossanni afantanni noota buuxisinohu quchumu kantiiwi kalaa Irdaayicho Eeliyaasiho. Danchu gashshootita ikko latishshu xa'muwa qolleemmo ikkiro tennera dawaro qoltawoti mitto widoo la'noha ikkiha ikkiro mootimmate mangistete bissaati massagaanote yaate. Layinki deerri dagate. Tini massagaanonna daga mitte halante ka'e loossuha ikkiro xa'mo higgawo yineemmote bayira mitiimmasi maati yiniha ikkiha ikkiro pilaanete masaratama hoogate kainohunni hasiisawo baycho doogo fultinosikki quchumaati. Tennera jawa janda assine dagano xa'midhanni keeshshitino hajo tenneni ikkasi kainohunni pilaane baxxeewo garinni konne cuukkote olliira 2013 maarote dirira loosiinse xa te yannara dagate ledo halamme uulla kadisiisate maati hee'noyihu. Kantiiwu wole widoonnino luphite leeltanno wayi qarrubba tirateno jawa millimmo assine loosu giddora e'noonnitano huwachishino. Quchumu waa lainohunni wayi dagate giddo jawa xa'mo afi'rinohuno heeshsho ikkinohuno waaho. Tenne kainohunni lamu garinniiti wayi looso loonsanni hee'noyihu. Mittu maati alba cuukkotenninna aleenni Abbayyete yineenna mince katamanke daggaati no. Xa hawadino daanino injono daafo tenne wolqa lexxine hattee likke xaqqa'minummoha ikkiha ikkiro dagate yannate geeshshi millaashe aanno injo noonke daafo tenne rosantino injo xaqqa'mine daga mitiimmate fultanno injo loosate amandoommo mixo mittete. Layinki deerri la'nummoha ikkiha ikkiro waanna soluushinete hendeemmoti xa loosantanni no pirojekteeti. Ayirradu Sidaamu Televizhiine pirogiraame harunsaanonke barraho noonke odoo kageeshshaati. Odoo massaganni ledo'ne keeshshummante Shaale Tunnisiyo gattino qixxaawubba ledo dancha keeshsho halcheemmo'ne. Keerunni.